Innalillahi. Oh. Waduh, kacau sih ini. Angin badai dahsyat menerjang sejumlah kawasan di Jabodetabek pada hari Sabtu, tanggal 5 Maret tahun 2022, dari siang hingga sore hari. Angin kencang ini mengakibatkan sejumlah pohon tumbang. Selain itu, sejumlah atap gedung juga diterbangkan angin kencang tersebut. Berdasarkan pantauan, kejadian di Kota Depok, di Jalan Margonda Raya, ranting-ranting pohon bertebaran di jalan itu. Spanduk sobek, pagar seng roboh. Pamulang Permai, persis samping pom bensin Pacuan Kuda. Di Kota Bekasi, dilaporkan sejumlah pohon tumbang terjadi di beberapa titik. Antara lain di Jalan Tembus Perjuangan Agus Salim, Bekasi Timur. Akses jalan sempat terputus. Pohon tumbang juga terjadi di sejumlah lokasi lain, di Jalan Juanda Bekasi Timur, Pertokoan Patriot Square Kranji Bekasi Barat, Rawa Panjang Bekasi Timur. Di beberapa lokasi itu sedang dalam penanganan petugas BPBD Kota Bekasi. Badai ini juga menyebabkan atap plafon sebuah mal runtuh menyebabkan sejumlah pengunjung terluka. Telah terjadi insiden runtuhnya plafon atap mal yang mengarah ke arah atrium, kata Kasudin Gulkarmat Jakarta Selatan, Herbert P. Lumban Gaul kepada wartawan. Selain menyebabkan pohon tumbang dan atap bangunan rusak, angin kencang ini menelan satu korban dan belasan korban luka-luka. Demikian, Bencana TV melaporkan.